launga le sofa mamalo le tu te male alo malengang pa ia. Amen. Le foi matua le foi upo skul malvalo le tusi sa foi tawin. Fauta mai amato mai le nu. Ye no nole nei mai fu mo le fa malama na tutu I foi I mau. E te whaputu mai ia te oe lo fale o lo tama, ma lo tina, ma uso, Atua, ma le ainga uma o lo tama. O le manatu, o le launga I le nei tae au, o mai le tuswai te waso le whakasa. O le manatu e whapea, o le manoa mumu. O le manoa mumu. Ia po le fua mumu fo. A red court. Al talamasani. Lau inatu I o sua o tau le lea tau lua o Israelu. E oe asiasi whalilo lilo le aio Yeriko. Whamoe moe le asi singa I a whalilo lilo. O ne iloa o la ua Israelu. Ne le tau nuu le whamoe moe na asiasi ai. Ai o le tau o le nea se singa whalilo lilo. Se sa ile le tūlango Yeriko. Mani langona foi o tangata. Se au mai e fua iai le tape nanga Israelu. Se whai ngata mai lea. Ina ia saunia le lei Israelu. Wa le whenga ye mai Yeriko. Lea ai e le whai ngofie. E mawalunga. Ma malosi lona pā. O upu sa whai tauina. O lota o le teimi o le toe fo iai. O tau le lea Israelu nei. Ma le whatonunga ua tuu ia ra awa. Pia na o mail matua. Ia e no noale nei mai fu o mumu le whamalama. Na e tutu ifua I maua. E te whaputupoto mai a te oe I lo fale. O lo tama ma lo tina. Ma o uso. Atua. Ma le ainga o lo tama. O le fale ra awa. O le a whai nei ma la fitanga. Mo lona ainga Atua. Ai whalongolango o le nala fitanga. I le fua mo mu. E pe ona whatonu inai. Manino lava le tala. O le fua mo mua. Po le manoa mo mu. E pe ona utu yeile nei taia. O le whaido ilo le nā mo Israelu. O se whailunga mo Israelu I loa. O le whale le nei o le whawhine Yeriko. Saf so swani. Manga le lei ali asiasi o Israel. Ma o mai o na osi whengainga maia. I awalawa nei whaaleanga ina. Pe os whaia lona ainga es Israel. E rei whata malara awa e whatino lana pitola au le whengainga lea. Tala sa whai. A o mai lole. Nu o Israel Yeriko. Ona no noa lea o le mano mu le whamalama. Pe tai, na tea ese atu loa tau le lea nei. Whailo e ra awa e pe ono whaatonu inai. O le whaatali se I tau nuu mai Israel. O le mea o whai e ra awa. E ilo nei tū tāua whaatutu. E le ngata ua pine ailu na whātua I le atua Israel. A le whāti nonga lava lea, o lona whātua. Ua le na upu matala, a le whātua ua tino I ngā luenga. Ngā luenga lea, o le nonoa o le fua mumu I le paualo na whale. Se ngā luenga atonu e titi, pe whātau vaa foi le vaai. A se ngā luenga lava e te le so na tāua ma sona ngā. A wā foi o le ola lea. Ma le whaala tanga lea mō lona ainga. A tonu e ni ngā luenga ue e fuafua mō le nei aso. Ngā luenga e fualinga I titi va ai. Ai ono whanau mai ese mea te le ma le tāua. Maleanga
e ola i lo ainga, pe lawe ina ai lau whanau. Ioe, au e te whawaiwai, ai e whamalosi, e whatino le nanga luenga le lei. Manino le fua mumu, e leo se isi lanu, po se isi foi mea whaitino, a le fua lanu mumu. O le lanu mumu, e eiro na tā ua e le tuspaia. Pe tai e whamamafa pea le lanu o le toto. O le toto, o le ola le nā. O le mana o la awa, mana o le ola. Ola mo ia, whape nalo na ainga. Asa vanga tā ua foi lea fia whamanatu mō tātou. Tātou leo whātou tua. E tasi alo tātou wala i malo. Ngao Yesu na whamalingi lona toto. E ola ai tātou. O le ola le nā. Tātou tau sini ma whamaoni ia Yesu lo tātou wali. Lena o mailo na ola. Ina iau tātou ola. Mana tua. Tātou te le sa ili e peon sa ili le lalolangi. I isi mau whaido ilo e sesi. Ma isi mau fua fe lanu lanua. E mau aiso lantou lave ina. Tātou lava le kalesia o ta oto le ala fua. Nao Yesu le ala tasi. Le fua o le manu malo. Tātou te manu malo ai. O le mea o whaia nei e ra awa. O le ata lava o le tangata whātua tua. Ua tua e whai loa. Lona whātua tuanga i le atua. Whai loa ia Israelu. Male lalolangi. Lona whātua tua. Le whātua tua o tino. Au a inga le leima le aonga Yesu e whapea. O tau le mana manama o le lalolangi o tau. E le mawhai ona lilo le ai e tu inunga o le maunga. La tau te le tutu ina foi le mauli, e le tu ai lalo le me fua i seitu. Ai tu inunga lavo le tu ngā mauli, ia pupula atu ai, i e oile fale uma. Ra avosina wale fie wha lafi lalo, lono mauli. Lono whātua tua, lono tali tonu i le atua. Awa fie wha sulu atu, mo le atua, ma isara elu uma. Ioe, a fiola, a fia lave ina. Ia tu ilunga, lau tangata whātua tua. E whātua tua, o ngā luenga le leia. O lau mōle maure nā i le atua. Awale na nā i se politito, pe whaalafi se turi manu pongi sā. E au mai lunga, luma o tangata. Lau mōle mau ola le nā mo Yesu, malana tana le lei. Le atu nuwe Samoa. Se whamanatu le nā o le tala le lei le nei taia. Au e tā pena wale nei aso maona whea. To e whamanatu mō tātou le tā ua o le fua mō mū. Nano noa ra awa i le pou o lona whare. Nā le siri. O le a le fua mō mū. Fua mō mū mō tātou i nei aso. Po le nei foi vai tau. Ioe, le tosu pa ia o Yesu. E re ngata, ia wha ilo ai, lo whatua tua i le atua. A lau tau tinonga le nai le lalolangi, o oe o le kerisiana o e matau le atua. O oe o le ona ngalue, o e puno e sa ili malo i le atua. A wase manuia, a se lave ai fo i molo a inga, lau whanau. O lau nuu, male atunu, whape nā le kalesia. Au nei tu ua i lalo. Ai e tu i lunga o tu ngā mōli, i e susuru atu i whale uma, lo whātua tua i le li whaola. I whai oi maa whi au, o lana tala le le, i ola i nistangata. Ma i e tau au ngā ina o e mole atua, malona whina Samoa, tele tātou fua nā ngie le nawa yaso, ona o tama whanau,
le toa Samoa. Ia siri atu o le whaangengia le fu o le manu malo o Yesu ke riso lea. I tutonu, mafafo, luma o lo fale, luma o lo ainga. Whapenai lo loto malo anganga. O lau mōri mauola lena. I le whaalatanga na saunia ke riso mō tātu Manu e tele le nei aso Samoa. Ono Yesu. Amen. Ole matafa yo ya le ofisa o fainga faiva